Entre mas nos ta yega cerca di aña 2020, mas nos ta puntra con lo maneha un isla cu ta purba yega na 100% di su produccion energetico via fuentenan sostenibel. Na dado momento, e penetracion di energia sostenibel riba e red di energia por ta di tal indole cu ya hende no por controla esaki den forma responsabel. Nos a sigui combersa cu e gerente di produccion di WEB y ta conoce con lo garantisa calidad di coriente den futuro. Ser reconoci cu e asina yama Intelligent Generation Management System. Aplicacion di energia alternativo, manera e uso di parke solar na aeropuerto, no ta necesariamente liber di reto pa e productor di coriente WEB. Asina un nubia pasa over e panel, bo ta wak duidelijk cu e produccion di panel ta cay, e nubia pasa, e ta bolbe subi, enzovoort, kiermen bo ta haya un cierto fluctuacion den bo produccion di coriente, cu bo tin un control. Dus e no ta algo cu awor aki cu e panel na aeropuerto y e dak di scol no ta hopi ainda, e un porcentahe basta chikito ainda di nos produccion total. Pero mas y mas bini den djele, e lo bay duna un influencia mas palpabel den produccion di. Ta papia aki di algo mas cu 3 megawatt for di parke solar na aeropuerto. Pero e mensahe ta cu entre mas penetracion di energia alternativo tin riba red, ta crea mas reto tambe pa estabilidad y pa atende cu fluctuacion di energia. Nos ta prepara pa esey tambe. Nos tin un proyecto cu ta canando eigenlijk caba den fase preparatorio, caminda ta e Intelligent Generation Management System, e IGMS. Kico e IGMS ta? E ta un sistema practicamente full automatisa cu ta reagir ariba deviacion, ariba cambio inespera door di cu un manera aspecto di solo, biento enzovoort. Bo ta yega un punto caminda cu e ser humano no por controla mas. E ta yega un punto caminda bo tin cu automatisa mas y mas pa ingrijp di deviacion por wordo gara di biaha, kiermen eigenlijk lo bo no wak deviacion pasobra e sistema automaticamente ta take care di dje. E sistema automatisa aki mester ta funcional otro aña na WEB, cu garantia nan fiho pa nos coriente a traves di, entre otro, e tecnologia di flywheels. Esey ta encera e famoso flywheels cu a firma pa nan poco tempo pasa. E flywheels ta un sistema di mescos cu tin bateria, tin flywheels, e un tipo di bateria, pero ta traha, otro e no ta bateria, pero e ta haci e mesun funcion cu si bo tin bateria. Y esey ta pa salvaguardia nos voltahe y frecuencia di coriente. Anto, di otro banda, bo tin tambe e proyecto di undersea storage di aire, cu ta e long shot, caminda bo ta bisa mi ta store energia pa mi por usa un otro ora. Dus e flywheel no ta pa esey, pero e underwater storage si ta pa esey. Dus e combinacion di tecnologia na mas y mas bo mester di nan pa por acopla mas y mas energia alternativa den grid. Sin control automatico y aplicacion di, entre otro, tecnologia moderno, manera unidad di rotacion mecanico di flywheel pa almacena energia, dobla warda cu e idea pa aumenta e penetracion di energia alternativo riba red. E tambe un reto grandi pa WEB mantene estabilidad. Nos core business na WEB kinan ta produccion di coriente y awa, pero vooral den produccion di coriente nos ta vigila tres aspecto di calidad di coriente. Cu por ta no ta hopi conoci pa pueblo, pero nos calidad di coriente ta wordo midi den nos frecuencia, 60 Hz. Nos calidad di coriente ta wordo midi den nos voltahe, 120 volt. Y nos calidad di coriente ta wordo midi den continuidad di coriente. Anto, tur hende kier 24/7 cende luz, luz a cende, no tin problema. Esey ta un parti di nos calidad. Consecuentemente, WEB no kier desvia di parametro aki di calidad y ta haci e adaptacion necesario pa mantene mas penetracion di energia alternativo riba e red di energia. Giovanni Müller, Noticia Anochi.